Live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chongmari kasukha hwnkhe bodol kwcham yakarlaiwi bodol kwtal romlaimani, haino hai teisa bodolo kiphilwi phaimani, obo hai mangpili kwtal kokya, obo haino mangpili kasai phaikha. 16 Mandai Nagar Pulinpur constituency ni Belbari BC Laphangsaya kamio. Patimungni bisingtwi sawi mankha, Belbari BC Laphangsaya kami eba Rajkumar Sardar kamio Tipra Mothani no kisaswk workers rok, supporter rok Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romani, phiyaba borok salsa kayawi no haino hai Tipra Motha o kiphilwi phaibikha. Belbari BC Laphangsaya kami Rajkumar Sardar amchaio candidate Jiten Debbarma eba Tipra Mothani chongjak candidate Jiten Debbarmani yak romwi haino hai BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha khungnwi nok nukhungni khorok char voter. Nainaidi chini mangpilio. Gari saknai bwla. Sabo call khaina no? Khaina hingkhe ta bumung le ang saliya. Bo party ni? BJP party ni. Hingkhe bazar jorani sao Champanagar o. Hingkhe thangkha. Thangmani yale onyo lama se yara thangwi bwle do. Bongno kibi kamna bwle ang. Hingkhe thangkha, thangkha no yang phadi, yang phadi hingkhe thangkha. Thangmani le aro se hablai. O party office o ta. Hamani pore hingkhe ayang o thanglai. Town hall o. Aro thangmani pore BJP hinwi sai tonglai. Bo dol jai hok, ang to reserve phaio. Sai maya ba, tini buki kha hinwi ang babi tongkha ta. Khorok bwswk tong nini logi hingkhe? Ang logi ko bo bai kwlwngja. Nor khoroknwi? Tai tam tam khlaikha? Aboni pore tai tam? Thangkha borok birbiti nalaikha. Ang sai maya sini ani bumung list bubur jani khata o nukui. Ang bwkha aram nangliya. Khobor kwrwi. A somoyo ta ang sai miya. Nini bumung? Jonto Debbarma. Kami khe? Kami Debra Mukta Sodar Para. Belai no hambai. Tini media takhuk tei naitongnai joto lukurokno. Tini 8 tarik April 2026, o hor jorao haino hai mo Belbari BC ni under o kwlaio, nearest Khumulwng headquarter, chini omo Laiphang Chaya hinwi chwng ba Rajkumar Sardar officially hwnkhe 5 nong ward, o jaga kaisa chwng kaisa gorwa sobo khlai laimani, o khlai thani o chwng tini, miyani salono chwng kaisa social media ni bisingtwi chwng nukha je chini Tipra Mothani no core worker ba chini Tipra Mothani no, bubagrano hamjaknai, bubagrani samung tang tongmani yagulo miyani salo saimiya borok, tamo khe jani hothat sa borok miya, BJP bana romjak hai khe chwng nukmani bagwi belai khe ek somoio ba miyani jora khe wanai tongmani. Phiyaba, borokno khobor namani yagulo borok abo totally abo tatal baji sawi nai borokno join khlai rwkhani khamani bagwi chwng borokno actually, BJP thang hwnwi chwng nahamaya, phiyaba borokno chwng tei waisa mane samung khlainani bagwi kaisa chwng borokno haino hai chini dolo chwng naharmani se. Tamoni bagwi borok to chini Tipra Mothani no bubagrani khoroksa warrior tongmani. Phiyaba kisa lama kwrwi thangkha, aboni bagwi hoito chwng borokno teisa chwng omo hai khe ma khlaikha. Aboni bagwi borokno hambai, jora tong sini borok uansugwi kiphilwi phaimani bagwi. Tabuk khe ba ang obono koinai, omo hai khe je tatal baji sawi nai, chini dophano rang puisa bai paiwi nai, chini bobisotno nosto khlai tongnai, khlai nai tongnai rokno chwng jawab rwnani jora sokphaikha hai se. Aboni bagwi chini je Tiprasa rokno tei bwswk thwngsinai, rang puisa bai tei bwswk khe paisinai chwng, paijak sinai. Abono chwng bwskangni 12 tarik chwng jotono Tiprasa rok tabuk thansa wnglaijak hai se. Tabuk chwng joto Tiprasa rok sichajak, chwngno tabuk tei rang puisa paimaliya. Hoito chwngno nwng bul branti khlainai, nwng tini o jagao nini party ni kaham khlainani bagwi Tiprasa mane jara tong kosong tongnai rokno omo hai khe bana rom rom rwui nai, tatal baji sasaui nai khlaimani o din nokni paina kasukha hai se, abo chwng tini sanani muchungo. Abono amo hai je ulta pulta samung khaimani norok sudiri di, wngya hwnkhe agami din Tiprasa norokno elaka o ponto ton glak hai se. Abo jora norokno kok sanai, jora se norok phunuknai. Hambai. Bwswk family tei bwswk voter? Tei family ni borok aat voter tini haino hai tini borok phaiphikha. Hambai. Mane direct call khai tlango. Direct call khai tlang thang hwnkhe o rang rok rwnani hai sojor tosor hinwi sao hwnkhe. Rang khe bwswk rok rwna hinwi sa? Abo rang rok kun saya bwswk rwna rok hinwi ta. Hwnkhe ang to agi phano Tipra Motha no tongo. Bo karon hamjagwi tongo. Hwnkhe ang bo, bobo ang bo samung khainani ayang thangmani, ani logi no tei masa samung khainani thangmani hwnkhe ang bo borok ano jol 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 sa sao. Hiji hindi, hiji hindi, ang nwng ayang tongwi tamo manani hai hwn ta hwnkhe ang bo thana muchungya wng tongmani no hwnkhe ang bo nogo sa kwlangjakliya ani logi no. Hwnkhe sai kwlangjakliya ta, hwnkhe borok ano twlang thangkha. Bini gari kai thango, thangphuru khe ang. Hwnkhe chwng thangphuru khe char panch jona no thango. Char panch jona? Hamjagwi phaio. Hamjagwi phaio na? Ang to agi phano lukurokno kwcharo, abono ang ha chwng thokijama hai, kebo ta thokijadi. Chwng bo omo hai dupo khabla. Abono kaham. Nini bumung khe? Ani bumung khe Sotibandri. Kami khe boro? Kami khe ekeno Muktasora para no.